Wa na pasensya lain. Igo na ito ang antipara sa imo. Kusogin out. Dako kay na, dako. Madako man kaya pero maglabad. Sige, pwede ra. Dia ka da, niya kami. Sige. Ave Maria Purísima. Kamagano kung si Bida. Ang grasya o kalina sa Diyos Amahan, sigin sa liban habang Hesus, gikan sa mga minatay. Mania ang tawan ka na to. Mga igsoon, nagkatitong kita karon dinhi aron pag-ampo alang sa akong igsoon. Kansang lawas nagpahulay karon dinhi. Nakalubong na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi uban sa Ginoong Hesus. Si kinsa namatay ang nabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi ug karon nahugasan na ikan sa iyang sala. Mag-ampo kita nga ang Dios magadawat kaniya ngadto uban sa mga santos sa langit. Mag-ampo kita karon sa mituo ako. Mituo ako sa Dios naman, kaurahan sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako ang Kristo yung bugtong anak atong Ginoo. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Nagtawag ikan ni Maria nga ulay. Isakit siya sa sugod ni Poncio Pilato. Ilansang sa cross na matayong ilubong. Miadto siya sa nangamatay. Sa katlong kaadlaw na banaw siya. Isaka siya sa langit at nagalingkod sa Diyos na mahal magagaan sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhib sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa isayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa itinaging walay katapusan. Amen. Mga igsoon, maminaw kita karon sa mga pulong gikan sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga igsoon, buot kami nga masayad kamo sa kamatuoran mahitungod atong nangamatay na. Aron dili kamo mag-uol ingon sa mga tao nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Hesus namatay og labanhaw. Busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulon-an sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni atong nangamatay na. Kanya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios ug mukonsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni atong adlaw, bayawon uban kanila ngadto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita uban sa kanunay sa Ginoo. Busa, pagdasigay kamo ni tungod ni ining paglauma. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, kanimo o Ginoo ibayaw ang akong kalag. Kanimo Ginoo ibayaw ang akong kalag. Kanimo o Ginoo ako nagaampo. Diyos ko, misalig ako. Ayaw in taon itugot nga pakaulawan ako og biyayon sa akong mga kaaway. Magmadaogon ang usalig kanimo apan maparot ang musupil kanimo. Kanimo Ginoo ibayaw ang akong kalag. O Ginoo matarong og maayo nagtudlo siya sa mga makasasala sa dalan nga angay niyang laktan. Gitudloan niya ang mga mapuanguron sa paghugas sa matarong ug gitudloan sila sa pagsunod sa iyang kabubuton. Kanimo Ginoo ibayaw ang akong kalag. Litanya sa mga santos. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Santa Maria inahan sa Dios. Igampo mo kami. San Miguel. Igampo mo kami. San Juan magbubunyag. Igampo mo kami. San Pedro. Igampo mo kami. San Jose. Igampo mo kami. San Pablo. Igampo mo kami. San Andres. Igampo mo San kami. Esteban. Igampo mo Santa kami. Teresa. Igampo mo kami. Santa Catalina. Igampo mo San kami. Lorenzo Ruiz. Igampo mo kami. Kamong tanang mga santos ug santas. Igampo mo kami. Kristo pasayloa ang ilang mga sala. Ginoo dungga ang among pagampo. Kristo hinumdumi ang ilang mga maayong buhat. Ginoo dungga ang among pagkakampo. Kristo dawata sila ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo dungga ang among pagkakampo. Kristo kahupayan sa tanang na nagsubo. Ginoo dungga ang among pagkakampo. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka.
Mag-ampog kita, makagagahom nga Dios, sikin sa kanunay nagahatag sa iyang kaluoy ngadto sa iyang mga anak. Uban sa imong kaluoy kami nagasampit kanimo. Uban kang Hesukristo, amahan nga maluluyon nga ang imong alagad nga si Alberto Sr. Sikin sa gikan niining kinabuhia nga nagasangpit sa imong ngalan. O giapil siya sa pag-ihap uban sa imong mga santos hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit pagdaygo ng imong ngalan umabot ka namong imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kalalaman sa matagal ko yata ka ng Tingnan ko sa ilo kami sa nakatalakan ng Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ug kahaya walay pagkapalong madagdag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang iyang kalag ug kalag sa tanang matuohon pinaagi sa kaluoy sa Dios makapahulay unta sa kalinaw. Amen. Mag-ampo kita sa usa ka amahan namo ug usa ka maghimaya ka Maria ug usa ka himaya samhan alang sa intensyon sa atong Santo Papa. Amahan namo anak ka sa langit pagdaygon ng imong ngalan umabot ka namong imong gingharian matuman ang imong pagbuot sa yuta maingon sa langit. Ang kalalaman sa matagal ko yata ka ng Tingnan ko sa ilo kami sa nakatalakan ng Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan bulahan na nasabang bunga sa tiyan mo nga sa Diyos. Santa Maria na sa Diyos yang Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Tulo ka manamo, tulo ka maghimaya ka Maria, tulo ka Gloria Patri, ang mihalas sa mga kalang, ang ni Alberto, ang kalang ni Guadalupe, ang kalang ni Felix, ang kalang ni Cesar, ang kalang ni Rinaldo, ang kalang ni Ronaldo, ang kalang ni Crescencia, ang kalang ni Gladys Len, ang kalang ni Geraldo, ang kalang ni Loriana, ang kalang ni Andres, ang kalang ni Angel Gabriel, ang kalang ni Bibi Boy, ang kalang ni John, ang kalang ni Rinalyn. Ginoo kung naapa man sila sa kasakitan sa purgatorio, kasayloa sila sa ilang mga sala, ug dada sila sa imong gingharian nga walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot hindi sa yuta mayon sa langit. Kalaro na mo sa matagal ko yata ka ng sa ilo ka sa among susunod. Ingon mo sa kayo kami sa nakasala ka ng pagiging kami pagyan sa panulay. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos sa kanimo. Mula ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sin. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampon kami sa sala. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sinugdan ka sa gihapon sa Samahan namo na sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Umagot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta ang sa langit. kalaro na mo sa matagal ko yata ka ng pagkakalawa sa ilo kami sa among sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka ng hindi mo kami pagyan sa panulay. Hindi mo alo asa kami sa daw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampon kami sa sala sa oras sa aming Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. sinugdan ka sa gihapon sa mga Amahan namo ana sa langit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. kalaro na mo sa mag-adlaw, ingatan ka na mo karong adlaw, sa ilo kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka na mo, hindi mo kami tugyan sa panulay, hindi mo alo asa kami sa Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampon kami sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sinugdan ka sa gihapon sa mga kailan. Maghimaya ka, Rayna inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis. Ikaw ilaw manamo, maghimaya ka nagapanawag kami kanimo, mga gihinlan nga natin iba. Nagapangupaw kami, nagagulo, nagpanghila kami niniwalog nga lumaan. Na namo mag-alam ko, ilingin mo ka namo ang iyong matang maluluyon. Kung ubos na ang panghingilin, ipakita mo ka namo ang iyong anak na si Jesus.
na mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maaghok, ay maluluyon, ay matamis sa Virgin Maria. Iampo mo kami, Santa Kainahan sa Diyos, arimahin mo kami takot sa may saan ni Kristo at ang Ginoo. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Good morning, everybody. Good morning! Laula is not. May pasawa ka din sobra-sobra ng snack. Wala, snack! Laula lagi tayo kagi karon. Wala na tayo sa sweater. May budget sa snack ron. Wala snack, panyapon ra. Hapon man daw niya. Ikibir ko taon niya. Ma, nasabi ni Mama Bilyaw. Chris, Ha? ikibir. Oh. Yung ka pa niya po. Dili gabi nagsabot me. Inko nga, angkol, kung paniud to, barag di kita matapok. Inko pa niya po na lang. Mga alas 5 magsugod na tagtapok. Sa balay siya. Mas ayaw hinuon kay di kita ka atunan kay malaging mantaw ani kay meron. Tente. 10,000. Sir, ka ng tinti.